بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors, toujours avec le quatrième AP, alors projet 2, séquence 1. Alors, aujourd'hui, on va commencer avec le projet 2. Alors, chaque projet, on a trois séquences. هنا عندنا غادي نبداو ب la première séquence, bonne année. Séquence 2, aujourd'hui c'est l'Aïd. Séquence 3, joyeux anniversaire. Voilà. Alors, chaque projet, كل مشروع عنده ثلاثة تاع المقاطع. Alors عندنا المقطع الأول والثاني والثالث. Très bien. Alors هنا c'est la fête. Alors le projet هذا يهضر لي على la fête إنه الحفل. Voilà. Alors bonne fête. Ici dans l'image on voit l'enseignante ou bien la maîtresse ou bien voilà la maîtresse avec les élèves. Ici les élèves ils dansent, ils mangent des gâteaux, voilà, ils boivent des boissons. C'est une fête donc à l'école. Très bien. Alors, on va commencer directement par séquence 1 du projet 2 avec le quatrième AP à la page 44, صفحة 44. Voilà. Alors, le titre c'est Bonne année. عام سعيد. Bonne année. Très bien. Alors aussi, on a un dialogue entre Yassine et Amira. Alors, entre Yassine, voilà, Yassine et Amira. Donc ici, on a le 11 janvier, c'est une date. Voilà, donc c'est l'hiver الشتاء. On commence d'abord à lire le dialogue. Yassine, nous fêtons Yennayer à l'école cette année. Nous fêtons Yennayer à l'école cette année. Amira, c'est demain la fête. Je suis contente. C'est demain la fête. Je suis contente. Yassine, pour cette fête, je fais une carte. Pour cette fête, je fais une carte. Amira, une carte. Yassine, oui, une carte de vœux du Nouvel An amazigh. Oui, une carte de vœux du Nouvel An amazigh. Amira, une carte pour qui? Yassine, j'offre cette carte à ma maîtresse. Amira, une carte pour qui? Donc c'est une question. Yassine, j'offre cette carte à ma maîtresse. Amira, ah bon, tu fais comment? Ah bon, tu fais comment? Yassine, je fais un dessin et j'écris un vœu. Yassine, je fais un dessin et j'écris un vœu. Alors le dessin هو الرسم و le vœu هو الأمنية. Amira, quel vœu? Quel vœu? Yassine, bonne année. Bonne année. Très bien. Alors, c'est demain la fête du Yennayer. Alors que chaque année, le 11 janvier, alors c'est la fête du Yennayer ou bien la veille de la fête du Yennayer. Je fais une carte de vœux. يعني غادي يدير بطاقة. Voilà une carte de vœux. Voilà, il y a un dessin plus un vœu. يعني رسم وأمنية. Voilà. Alors, أو تهنئة ou voilà comme ça. Dis la bonne réponse. Yennayer est fêté hier البارح, aujourd'hui اليوم, demain غدا. Alors, hier البارح 10 janvier, aujourd'hui 11 janvier, demain le 12 janvier. Alors ici, je vois, qu'est-ce que je vois dans l'image? Ici, c'est le 11 janvier. Alors, Yennayer est fêté aujourd'hui le 11 janvier. Très bien. Lis le dialogue puis réponds. Alors, qu'est-ce que la fête Yennayer? Qu'est-ce que la fête Yennayer? Alors, qu'est-ce que la fête Yennayer? C'est une fête du Mouloud. C'est une fête du Nouvel An amazigh. Donc, c'est une fête du Nouvel An amazigh. La fête de يناير يعني حفلة يناير هي حفلة العام الجديد الأمازيغي. Donc هذه la fête du Mouloud هي مولد النبوي الشريف. Donc c'est pas la fête de يناير. Où يناير est fêté cette année? Où أين يناير est fêté cette année? أين يحتفل بيناير هذه السنة؟ À la maison ou bien à l'école? Non, à l'école. Très bien. Alors, nous fêtons Yennayer à l'école cette année. Donc voilà, la réponse, elle est dans le dialogue. Qu'est-ce qu'une carte de vœux? Qu'est-ce qu'une carte de vœux? ما هي بطاقة voilà تهنئة أمنية, voilà. Est-ce que c'est une photo? Est-ce que c'est un dessin et un vœu? Ou bien un dessin. Donc c'est un dessin plus un vœu. يعني رسم ومعاه un vœu، يعني بالعربية نقولوا بطاقة اللي نكتبوها في ال nouvel an، يعني العام الجديد، فيها أمنية، ولا العام الجديد نقولوا par exemple à l'occasion du nouvel an, je te souhaite une bonne année. Donc نتمنى لك عام جميل. Voilà. Alors, donc c'est un dessin plus un vœu. Voilà, ها هو le dessin des fleurs par exemple ولا هنايا plus un vœu. Le vœu هو الأمنية. Lis le dialogue, écris les phrases complètes dans ton cahier. Yassine offre la carte de vœux à sa maman, à sa maîtresse ou bien à sa sœur? Yassine, à qui offre la carte de vœux? Alors, regardez. Alors, j'offre cette carte à ma maîtresse. Donc, Yassine offre la carte à qui? À sa maîtresse. Très bien. Le vœu de Yassine est bonne santé, bonne fête ou bien bonne année? Le vœu, c'est bonne année. عام سعيد. Parce que يناير, c'est le nouvel an du, voilà, c'est le nouvel an amazigh, يعني العام الجديد الأمازيغي. Donc, le vœu, c'est quoi? C'est bonne année. Voilà. Alors, voilà, نروحوا la page en face, la page 45. صفحة 45. Je découvre les mots. Je découvre les mots. Alors, dis le dialogue avec ta ou ton camarade. يعني قول الحوار, le dialogue entre les deux élèves. Voilà. J'aime colorier mon clown. J'aime colorier mon clown. أحب تلوين مهرجي. Voilà. Ah, tu aimes le coloriage des images? Ah, tu aimes le coloriage des images? تحبين تلوين الصور. Alors هنا خرجنا le mot, le verbe colorier. Alors coloriage. Alors شنو درنا هنايا؟ قلعنا er ودرنا age. Donc هذا هو كي نزيدو le suffixe، هذا نسموه suffixe، يعني ال suffixe يجي في اخر الكلمه و le préfixe يجي في اول كلمه. Alors هنا عندنا le suffixe age. Donc هذه age كي نبغي نزيدوها ندو الفعل ونردوه اسم، coloriage التلوين. Voilà, colorier الفعل يلونه، باش نرده اسم شندير؟ نقلع ال er ونزيد age، coloriage, colori. Alors شو درنا هنايا؟ قلعنا er وش زدنا؟ Age, coloriage. Complète les phrases. J'aime coller. Alors هنا شنديرو؟ نقلع er ونزيد، شنزيدو؟ Age, collage. J'aime le, voilà, le collage. Très bien. Le verbe monter. J'aime monter les pièces du jouet. كيما les Lego. Je monte les pièces de jouet. ندير بهم ça veut dire هكا comme une montagne ou etc. J'aime monter les pièces du jouet. Alors, monter, شنو نديرو؟ نقلع ال ER، شنو نقولو؟ J'aime le montage. هذا هو le suffixe age. الشرط نتاعك ال verbe، هنا كي نزيدو ال suffixe، ال verbe غادي نحولوه الى اسم، ولكن نديرو قدامه des articles définis et indéfinis, bien sûr. كي يتحول الى اسم يجو قدامه des articles، ولكن باش نحول الفعل الى اسم غادي نقلع عليه l'infinitif تاعه، er نقلعها ونديرو age في بلاصتها. Très bien. Alors, exercice 2 ou bien B. Lis, اقرا. Le 12 janvier, c'est يناير. Oui, nous fêtons يناير en hiver, في الشتاء. Alors هنا عطيني 4 images تاع les 4 saisons، الفصول الأربعة. Été الصيف، printemps الربيع، hiver الشتاء، automne الخريف. Donc في السنة، dans l'année, on a quatre saisons. في السنة عندنا أربعة فصول: l'été الصيف، le printemps الربيع، l'hiver الشتاء، l'automne الخريف. Très bien. Alors هاد les quatre saisons نحفظهم. كي نقول لك été, directement تعرف بلي الصيف، كي نقول لك l'hiver الشتاء، كي نقول لك l'automne الخريف، كي نقول لك le printemps الربيع. Voilà. Alors, complète les phrases par la saison qui convient.. Alors هنايا عندنا quatre dessins. Alors هنا نشوفوا la mer, البحر, ونشوفوا le soleil, ونشوفوا le parasol. Alors, je vais à la plage. وين تروحوا la plage? نروحوا لها في le printemps, في l'été, في l'hiver ولا في l'automne? Bien sûr, à l'été. Alors, en été. Alors, je vais à la plage de Annaba en été. في الصيف. Je vais à la montagne de Djurdjura. Alors, regardez les montagnes de Djurdjura. Qu'est-ce qu'on a? On a la neige. Alors, la neige, c'est quelle saison? Alors, en hiver. في الشتاء. Très bien. Je vais au désert de Timimoun. Alors, حنا généralement الصحراء ما نروحولهاش في الصيف parce que تكون la chaleur بزاف. Donc l'hiver, نروحو في l'automne, en automne. Alors là, le mot automne فيه ال M بصح ما نقراهاش M, c'est-à-dire ما ينطقش automne, نقولوا automne ماشي automne. Voilà. Je cueille, أقطف, les coquelicots, les marguerites dans la forêt au. Alors, وين تنقطفوا الازهار وتخضر يعني الارض ويخضروا الاشجار? Voilà, je cueille, أقطف, c'est quelle saison? C'est le printemps, au printemps. Voilà, au printemps. Voilà. نعاودو. Je vais à la plage d'Annaba ou de Annaba en été. Je vais à la montagne de Djurdjura en hiver, في الشتاء. Je vais au désert de Timimoun en automne et je cueille les coquelicots, les marguerites dans la forêt en printemps. Au printemps, في الربيع. Voilà. Alors, les quatre saisons, bien sûr, نحفظوهم. Bien sûr, نكونوا عارفين بلي l'année فيها 12 mois. السنة فيها 12 شهر. نقسموا السنة على أربعة. عندي على أربعة, donc pardon, على ثلاثة. Alors, كل saison فيها 3 mois. L'été فيه 3 mois, فيه juin, juillet, août. Le printemps فيه 3 mois, فيه mars, avril, mai. L'hiver فيها 3 mois, فيها décembre, janvier, février. L'automne فيه 3 mois, اللي هما septembre, octobre et novembre. Voilà. Alors, هذه هي كل saison فيها 3 mois. 3 fois 4 تعطيني 12, 12 mois dans l'année. Alors, دائما نحفظوا ايام الاسبوع, عندنا 7, 7 jours: samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi et vendredi. الفصول عندنا أربعة, les 4 saisons, chaque saison عندها 3 mois. Donc chaque saison, في كل فصل عندي 3 mois. Alors, 3 fois 4, ça donne 12 mois dans l'année. في السنة يوجد 12 شهرا. هنا pour le suffixe age, دائما نزيدوه حتى نقلعو l'infinitif du verbe, تقلع ال ER, ما تخليش ER وتزيد age parce que c'est faux. نقلع ال ER ونزيد age. Coller, قلعنا ال ER ودرنا collage. Monter, قلعنا ال ER ودرنا montage. Donc هذا نسموه le suffixe age, يجي في اخر الكلمه, ça veut dire نحول الفعل نرده اسم. Voilà. Alors, aujourd'hui, on a fait projet de séquence 1. On a fait oral production. On a fait la lecture de ce dialogue. On a répondu à quelques questions sur le livre. أجبنا على بعض الأسئلة في الكتاب صفحة 44, plus des exercices sur la page 45, صفحة 45, sur les saisons et le suffixe age. Voilà. Alors, merci, merci pour les commentaires, merci pour les j'aime. وإن شاء الله نكملوا مع بعض le livre ونحلوا des exercices في ال cahier d'activité. Si vous avez des questions, bien sûr, تخلوهم لي في ال commentaire. Merci à tous mes élèves, merci à tous les abonnés. نقول les élèves, إن شاء الله bientôt la rentrée scolaire. Donc وجدوا روحكم مليح والوقاية خير من العلاج. Donc ما تنسوش ال gel تاعكم وما ديروش بزاف تخالط. يعني التباعد الاجتماعي de préférence, و bien sûr غادي كل تلميذ يجلس في طاوله. نقول لكم حظ موفق ان شاء الله ودخول موفق و merci beaucoup et au revoir.